No turathie na mbere, giki ni Kithiathiano, na toguo urona screen yaku yandikitwe ni na Mheshimiwa Jane Wanjuki, nike women representative wa county ino ya Embu. Turi kivindiri gia kairi na turathie tukiendaga kumenya maundu maria makoretwo magikwa kuma obiciri yake. Concerns ciaku, ciuria ciaku na comment ciaku cionthe ngavota kuivitukira iria urambikiritie kuvitukira mutandao wakwa. Ndagika nini muno, Mheshimiwa, ngome andu airi athatu aria mangikorwo magikitie kiuria kiao thiini wa mtandao, na niri thiini wa Facebook, tukinavota kuthie na mbere mutandao wakwa kana Facebook account yakwa itagwa DN Makenge. Vena mundu witagwa Joseph Mitaru Njagi, arauria, uliza wa women representative, ni project gani umefanya in our four sub-counties up to now, na ameplan kufanyia nini the remaining period? Kau ni mbiguire tocokirie, ni no noguo MC Jack Wandato arauga. Vena mundu uretwa Jim Mugo Ngorano, arauga, kindly request her to introduce herself. Ni mbigua ta ngu introduce ire. Ni no noguo auga. Vena mundu uretwa John Nyaga, nawe ni no noguo auga. Peter Ndwiga, ni no noguo urauga. Vena mundu uretwa Safa ya Kenya. Pesa yangu ili, okay, okay. Too personal, kiu timbota kuria, nondu ni kiaga personal muno, ni maundu maku personal nake. Na no anemwe ni kuria kiuria kia muthemba ucio thiini wa kamera. Vena mundu witagwa MC Jack Wandatu, ni nona uguo urauga. Vena mundu witagwa Kathiori Martin, uyu ni former mheshimiwa kuma kuria Kiambere. Mheshimiwa arauga, ask her whether she knows where Kiambere is located in the map of. Aha. Ni nona uguo Kathiori arauga. Vena mundu witagwa Dan Bongo, vena mundu witagwa Pastor Mugo Manase, vena mundu witagwa Mwenda Kogi Steven. Vena mundu witagwa Wanjeru ya Gucaga. Kiuria giakwa, ni acarie kiuria kimwe kia muthia mburie niguo tukinacoka kuthie na mbere. Engineer Matu Martins, ninakuona. Fernando Morientes, ni no noguo auga, why concentrate on one side, brother? We need to hear from Nathan Karis, Newton Karis et al, from other side. Andu acio ngoretwe ngima host mavinda kwa mavinda, wana gutiri atongoria na host mavinda mengi ta ma MCA, na makiria MCAs kuma kuria mbere. Ni ngoragwa nao mavinda mengi muno, ndukone ta ikwa ni concentrataga na mwena umwe mutheri. Ungiririkana Kithiathiano Mashinani kiambiririe kuria kundu gugwitwo Ondi Makima, gikithie Kiambere, gikiuma vau gigicoka Mavuria, kuu ni mbere, gikiuma vau gikithie Ivurori, nayo yonthe ni mbere. Mheshimiwa Newton Karish wa kuma kuria Muminji anakorwo Kithiathiano ri giki, kuma Muminji, Muminji i mbere. Vena Mheshimiwa Duncan Mbui, anakorwo Kithiathiano ri giki kuma Ivurori, kuu ni mbere. Mheshimiwa Nzangi anakorwo Kithiathia. Ni engi muno ana ndingivota kumatarikikia. Ura Mishoni Kamwana Gobels, nagucokeria kiuria giaku vamwe na kiu kia mundu gwitwa Fernando Morientes. Kennedy Ndwiga, ni no noguo urauga. Vena mundu uretwa Muturi wa Karuguti. Na giki nikio nguria kiri kia mwico, niguo tuvote kuthie na mbere, mheshimiwa. Several questions up here. I choose to give her some unsolicited advice. Number one, when there are no funds or the allocations are meagre, the solution doesn't lie in hiding. She didn't get the vote she garnered because we knew her. I've not met her to date. Sometimes she just be with your people. Sometimes just be with your people, hear them out, cry with them, dance with them, eat with them. Don't hide as you did. Number two, kiuria giki riu nevoka nikio kiuria. Be active in the house. DN, kindly try to gather from the Hansard how many times the women representative or women member has spoken in the house. Members from our county and especially Thitima don't take advantage of Speaker Muturi being at the helm. I'm sure he'd be more than willing to accord her time to speak because he also belongs here. The question is, does she even seek the speaker's attention? Let her consult Eric Musangi on that. He does it very well. Kiuria gia kwaria bunge. Kurerikana atongoria a kaunti ya Embu mutitikaga advantage ya gukorwa speaker Justin Muturi, the National Assembly Speaker, aumite kaunti ino yenyu, koguo riu kuroneka ati tai raithi muno ugakurugama guseek attention kurikia agikuvakanya. That is not the case. Speaker ni kweri aumite Embu County, na ni speaker wa Kenya ng'ima, na tukiririkanaga kwina ambunge 349, na wa mumbunge agatuika avewe nafasi nondu aumite kuria speaker aumite, speaker ucio wetu angituika atai speaker mwega. Kwaria mbunge ni mwariu severally. Uria ngwika tondu niguo ni murenda kumenya nundu wa mundu ucio aurie kiuria ugwitwa Karuguti, I'll ensure ninarete evidence ya maria mbaritie. Yes. Tuthii na mbere kia mwiso. She needs to be creative. Mheshimiwa Thitima riu, she need to be creative. National Government Affirmative Action Fund are inadequate, I agree. But this also could be a great opportunity for women MPs to be creative and innovative. There are more than a dozen international NGOs and aid agencies ready to fill up the gaps of the government funding on the girl child, women, the elderly, senior citizens, and the physically challenged. She only needs to be proactive and creative. Invest in an effective communication PR system. You could be doing some good work, but if it's not well communicated, you risk being labeled a failure. Let her communicate well. Inamba kura, we are in the digital era. Neciria ni advices ya rakuvana icio timbota guitonyerera muno, tiga giki kia vena kaundu wa gweta kegie gukorwa creativity and innovative kia kuthii gu seek international NGOs funds cia kuonganiriria na mbeca ino warikia gutwira, mheshimiwa. Yes. Yes. Uguo aria ni wega. No wana akiugaga ni mbagirwo ni gukorwo ni innovative. Yes, yes. Kwandika marua na kuvewa response ya uria kungivota, kana uria ungivota kupartner na other bodies. It's not as easy as one is thinking, but I have tried. And very soon you see some partnership. Ni iracaria andu a kupartner nao matuve irio cia macukuru. Yes. Tondu riria mbirigite kuvoya irio, niravoete kwa Ministry of Devolution, na ngaria na PS witagwa Charles Sunkuli, na agituva irio cia kuvecana na guku Embu mwena wa Ngurumo, na turaverwe ngunia 500 ma mbembe, 200 ma mboco, magana, I think, a few. For both constituencies kana each, for each, oh, for each. So ni 1000 for both? Yes, mbembe. 400 mboco for each? Yes. For, I mean for both? Yes, yes. Okay. Yes. Na ni turaverwe na ni investane last week. Ni naivoete. No ti nginyiru mwananchi. Nondu riu uria iravecanio na uria andu mai na ng'aragu, ni gitumi nirauga, ni iracaria, there is an organization I'm trusting God, ni magutuva irio cia kuvecana cukuru. Nondu ni naugite ringi, ciana cukuru ikavewa, igatuika no acione utethio wa irio. Ona makaricaga lunch ntheri, mwana ucio akinuka, agakoreria kanyamu karia agakoreria mucii, na rucio ena mwivoko wa kuria cukuru. Koguo nireciria before very long, that partner will come on board na atuve irio cia kuvecana macukuru ma thirikari. A good idea. Lakini ino ciavecanirwe, kana ino cia, in fact, CS for Agriculture, Mwangi Kiunjuri, ni nwirigite kuria mbere mweri wa kana. Yes, that is last month but one. Yes. Yeah. Na akiririra andu ati mbere kana kundu kuria andu aria tondu ni maugire ni avutu. In fact, ndio nginya mbura ndiae ndathu. Ni magukorwo makiona, makireterwo ni thirikari kindu gia kuria. Na agi promise the following week. Kaundu karia nginyagia umuthi gatai kanakinyanira. Irio ino turagweta no acio ino mheshimiwa Thitima aragweta. Nie niragweta iria naririritie, na ninakwira naritie na PS wa devolution, tukiririkanaga CS wetu wa agriculture, tikio vecanaga irio. Ni devolution. Ni devolution. Irio ci ministry ya devolution, na nikuo kurugamiritwe ni Wamalwa as a CS, PS ni Charles Sunkuli, and I talked to him personally. Na ni gitumi nirakwira the figure that he said was distributed for the two constituencies. Mbeca icio, irio icio wagweta, no nie riu vakwa ta mundu, niracaria an organization that has promised to give us food to the schools. Iria nacio ni nginyu kuri mwananchi. Iria ni, nwisi riu mavitia maria maivo. Yes. Tuvetwe ngunia 500. Ukaroria cia mboco? 500 ma, sorry, cia mbembe, yes. Per constituency. Ukaroria population ya Mbeere South, for example, twina andu makiria ya 76,000. Koguo ni kuonania na tukavewa. No neciria ti kwa irio iravewa kila mtu. Mundu ta Makenge mungimuva irio niki? Mheshimiwa. No riu andu aria ta Makenge nao ti engi, na tugacokeria Ngai ngatho mwikuo, lakini muti engi, the greater population ya Bursary nukoretwo ukivecana, uvete kila wa mwana? Nie nirava the most needy. Niki gutikathimwo irio ri? Ni gitumi na nie nirauga, yes, nirageria riu na nie irio iria ingiuka na tuvote gutethania. na uguo. No muno muno ni ona nirauga thirikari iria nene, our national government, ituve maji. Tondu ti kuga tutie vinya ya kurima. Ti kuga tutie na migunda. Twina migunda na twina vinya and we can work and feed ourselves. Tuvewe maji, niguo tutige gutindaga wa muthenya tukirwa emergency relief, emergency relief. Mbeca icio cia emergency relief ni gitumi mbugire ringi, nae muthii kwa irrigation kumauria kana no mavote gutuva. Anakorwo ni matwonia tumaji tu twaoka riu twa mbura, tutige kura. Tukamuvota kuthomithua ati no wenje kina ugekona tumaji tu twakorwo twina tuo. Twakorwo twina kamugunda karia getagwa ga kitchen garden, na mundu mucii ugakorwo wina sukuma, mboga, maundu mengi magakorwo mai mavuthu. Koguo nirauga na nirenda ku call on the national government itikire gutuva maji. Nondu maji will be the solution, lasting solution. Vandu va gutuvecaga irio ngunia 500, 200, tugithii ringi ruciu. Lasting solution is tuvewe njira ya ku harvest water, niguo thina uyu uthire once and for all. Ciumia igiri ivitukite, nirio warekererie statement kuri media, na ukiuga irio ni nginyu. Yes. Na iri maobiciri ma DC, aria metagwa DC thaa ino ni DCC. Yes, yes. Lakini kwa itavotete gukinyirua kuri wananchi, na magie ukiririria wa thiku nini, kiumia tikithira itavotete kumakinyira. Kwathiire atia nginyagia umuthi irio icio iticianakinya, mheshimiwa? Na no avonguragia. Irio icio, yes, ni tukwaraniria wa ringi na atongoria acio auga a matura mau. Acio auga metagwa DC kana DCC, niguo tuvote kumenya ati irio icio ni igukinyira mundu uria wagiriirwo ni gukinyirwa nicio na kavinda kakuvi uria kwavotekeka. Ni nginya ri? Tondu nario ni iracaria gitumi gia ciume Nairobi, iretwe nginyagia obici-iri cia, ikorwo i kwa DC, kurwa na andu mathiite mheshimiwa na mbere na kunyari. Tondu by the way, kwina kundu gutai, na ni mbici no icio uguo. Ni mbici. Kwina kundu gutai kwanakinya mbura, nginyagia nyenyi that green, itai yanamera. I know. Na mundu ucio ni muvivinyiriku, ena family, kana ona ni mundu elderly, ni mukuru. Ni muceru, uguo egua nakwira Makenge, ni muceru every sub-location ya Embu County. Na sub-location cia Embu County mwena uyu wa Ngurumo, ni uma ta uma, gwi kundu andu mayakinyiririe. Na ni gitumi nirauga ringi, and pleading with the national government, itikire gutwonia njira ya gukorwa twina manji. Kana itwonie varia tugategaga nthamaki, vandu va gutuvecaga nthamaki, tukaria umuthi, ruciu ni twavuta. No tukonio uria manji mama, ta riu riria Ngai aturiria mbura ta kivinda giki, manji mau monthe mathiite wa, nionie nginyagia runji ruru rwi rwicuru, ruria rukoragwa rwina ing'ang'i, ni rwicuru. Na rwecura manji mau noko mathiite kura. Tukonio uria tungivota gukorwa twina manji mama. Kana uria tungivota kuma harvest, kumaiga, niguo tuvote kurima tumigunda turia ngwetire ringi, kitchen garden. Yes. Vau mucii tukurie manyenyi maria matai mameru. Yes. Tukoragwo tukimerithiria. Vau nivo tungitethekera. No riu kuvecagwa irio ino, ni mbega, yes, no ti mbega, ni tondu wi murwaru ukinavewa Panadol. Ko watiga guturwa ni kiongo. Na riu ucio ni mutongoria, women representative uthuritwe kaunti ng'ima uraria. Muri ta atongoria a kaunti ya Embu a mundu ekirwe kura, ni atia mureka niguo kuona maundu mama muragweta? Tondu kiu nwakio kivoto. Mundu onue uria angitegeria nthamaki yake ithenya ria kuvecagwa muthenya. Ni atia mureka niguo kuona mbere iria ni yagia mai? Ni atia mureka niguo kuona Embu mwena na guku gutai thina wa mai, nakuo ni gwatetheka na maundu mengi maria mo kurabatarania makiria? Thoko ya kaua, thoko ya majani, thoko ya iria, na maundu maria mengi. Ni twagwetire. Yes. Tue twi ambunge a national government, a National Assembly, ni tutunganaga every Wednesday. Yes. Tukaria lunch, na turicaga lunch tukigeria ona ati gucaria bond, kana kunyitana, kana kurumia wendo. Tukoragwe tukiaria, turaria kiugo kimwe twi andu a Embu. Tutai na ngurani ya kuuga, nie nyumite Embu mwena uyu kana nyumite Embu mwena uyu. Na tondu nie riu ona ndingiuga varia nyumite, nondu nie ni wa county. Nie mendaga tunyitane, nondu ona twiragwa kiara kimwe gitingiuraga nda. Tukanyitana na tunyitane, tukorwe ati mundu akiaria. Riria mumbunge wa Mbeere South aina kaundu gwake akwenda karirirua mbunge, tukaria na mugambo umwe. Iyo niyo ingikorwa i ndawa kana kivonia gia gutuma Embu kana mathina mamwe ta ma irio manyivanyiva guku Embu. No tukiaragia mundu akaririria vake, mundu akaririria vake, tutingithii na mbere. Na ucio ni undu nie mvoyaga Ngai wa muthenya. Wana twekara nthi kuria lunch, turicaga lunch tukiroragia atiri, ni atia tungiuga twi andu a Embu niguo twigue? Wana ni atia tungika niguo andu etu monage kana makona umithio wa gututhura? Tondu matiatuthura mana, matuthuraga mai na mwirigiriro ati gwi kaundu tugeka miturire yao. Thank you. No ciuria ciigie mutandao tugucokagia. Tugicokeria ciuria ri, iria riu ni nacio, iria niravariritie nie mwene. Matura mamwe, and especially kuria mbikite research ngamenya ni kuria nthawa kuu ni ciakagwo. Makoretwe makiraramika kana andu makiraramika makiuga, i kwina mbeca 1500 obici ya Mheshimiwa thitima yukite igitwocagithia, igituregistaga, igitwiraga ni thitima, tugwatane tuvote gwikirirwa thitima. How true is this, Mheshimiwa? Mbeca ni cia andu, obici yaku ithiite ikiunganagia cia kuri andu. Thank you. Nundu wa gukorwa nawe ni wiguite uvoro ucio. Koguo ivo, wi mwigu. Uvoro ucio ni ukinyirite obici yakwa, ni ukinyirite matu makwa. Na riria namenyire uguo, naugire, wa mundu wonthe wina kathina kau, kana wa mundu wonthe wanetua ciringi, tiga ngiri, ciringi, athie aripoti kwa DCIO, kana District Criminal Investigation Officer wa mbere North, na etagwa Mister Mathenge, na ngiaria nake personally, ngimwira take up that issue, because ni very wrong mundu kuuga ati kwi mbeca cia Kenya Power irocwa ni obici ya Mama County. Obici yakwa na Kenya Power vati vandu turauka, vati vandu turanyitanira. Uria gwikitwe, andu a matura fulani mbere North ni mambirite mena thina ya thitima. Na ngiuga ni maandike maritwa, process igendaga na Kenya Power, magicuria form cia Kenya Power. Na nie ngithie kwa Minister of Energy, uria witagwa Charles Kitel, na akimva a few transformers iria mbetererete ikinya kundu kuu, no gutiri vandu process nginyagia vau ikinyite Kenya Power irenda mbeca. Koguo maritwa makiandikwa mandikagwa na mbeca? No. Turenda kumenya atiriri. Na niki mundu uyu akoretwo akiuga aumite obici ya women representative Embu? Tambuge undu umwe Makenge. Ta riu tuge ni turenda kuva itura riaku. Itura riaku we ta Makenge ni rienda transformer. No nginya tuone andu aria mai vau i ni egana, tondu transformer ya Kenya Power ndingiuka gwaku i wenga. Koguo process ya kumenya andu aria mai itura riri riaku Makenge, niyo probably atonyererwe ni mundu utai mwega. Na ngwire umunthi, na wana niraritie na DCIO not long time ago. Akimbira nake, naonia nake niwathiire na aki request from the DPP uvoro ucio, na riu ena authority to prosecute. Nie mbeterete kuona ucio ugaga arutaga wira, urutaga wira gwakwa wocaga mbeca. I'm eagerly waiting. Kuringana nao makiuga, na ni kaundu ningienda utherie because tikwa ndina facts ciako, ni kuringana na miario yao iria ni nayo recorded. Maugite mundu ucio after kwamenyekana uguo, ni uma nwarutaga wira obiciri yaku. Ta uria ningikorwa ngiruta wira obiciri ya mheshimiwa, lakini ngika o njanja ngi. Nacoka kuria mucii ngendaga kuuga, mheshimiwa nuretia mbeca fulani wa mundu akorwe akiruta. Later on, nwacokire kuvutwa. Is it true? Let me say, nie naugire agakorwa mundu ucio arutaga wira obici gwakwa na ena instructions cia gwoca mbeca. Ndwicwa nake no nginyagia agakorwo na evidence ya kuuga mbeca nathirire ku. Nundu gutiri vandu wana ciana, family cionthe itikoragwa ci undu umwe. Ona ukorwo na ciana cia pastor, ti cionthe ituikaga pastor. Kwio matuikaga aregi. Na mbuge andu acio ndutaga wira nao, kana andu acio marutaga wira obiciri ya thitima, ndingimakania mbuge ng'ania ndangika kana ng'ania no aeke. No nie naugire DCIO wa mbere North, na ni namugweta ritwa Mathenge, twaragia nake maita mengi. Mundu wonthe, na ngiuga kuu matangacirwe, agakorwo itura riaku, for example, riria ndumire riaku we Makenge. Na ni marathikiriria kavindari gaka. Na ni menda mathikiririe na mathie kuo, nundu DCIO nake no urenda, arauga arenda as many people as possible. Evidence. Na andu acio ni meci, o ene matura ri, mau ni meci kwa ing'ania na kwa ing'ania. Ni mameci ta andu. Koguo matikigua makimetigira, magiciria ringi ti matikona matikona utethio uria mendaga. Transformers nikwa ciukite. Na ciauka, aria maugite ni magucienda, no magwika atia? No makuvewa. For free? No, for free, of course. Okay. KPLC ni corporation ya thirikari. Yes. Agakorwo kwi mbia mendaga magetia kuringana na mutaratara wa ndui wa Kenya Power. No ofisi yakwa ni ya ku facilitate. Ni tura riao, ni ria Dan Makenge, nirio rirenda thitima, na nirio twina andu egana. Koguo Kenya Power, mwarete transformer ino kwa ava va Dan Makenge, mwina customers 100. So, uguo niguo nie ofisi yakwa yekaga. Ndeto ciigie matangi, tondu onacio ni ndeto kuraga. Ikundi ni iraruta mbeca, mheshimiwa, niguo ikorwo ikivewa matangi ni mheshimiwa thitima. And by the way, project ya matangi no anyambiririo, ana mbeca ikivothagwa? Riu nie ta mbuge andu, na nima andu ni makuvewa na nafasi wa mundu arie uria akwenda. Yes. Project ya matangi naugire, wendi wa ngoro yakwa nwamende wa mucii ukorwo wina itangi, na kigina kiria ki obici ya Mama County gitingivota gwika uguo. Uria tungika, no tunyitanire groups iria ikwenda matangi, twariririe atiriri, group ino yetu twi andu 50 kana twi andu 100, ni tukwenda matangi. Tungivota atia tue gutethania kana kuvothanira mbeca tue ta group? Tuvothanire mbeca. Nani obici yakwa, muthenya uria nona mbeca, mbuge ni nagura matangi 10 in this one group, no gutiri vandu nie naugire andu marute ciringi 5 kana marute 10, makagurirwa matangi. It's something, ni kindu gitagwa merry go round. Tuthiururuka niguo tukirivanagira. Varia nie nonera mbeca, ngagurira group iyo matangi mairi, for example, kana mathatu, na group ingi, na group ingi, tondu ndingiuga ni nguva andu 100 matangi free. Wisi population ya Embu iria igana, na andu aria matai na matangi ni engi. Koguo ndingivota kuva group imwe matangi, na iria ingi ngeka atia? It's the same problem. No naugire tukanyitana twi group, tukiaria uvoro wa matangi, ni kuga ngaguragira itangi imwe group ino, ngagurira riria ringi, mweri ucio, mwaka ucio ungi ngagurira ringi. I rotational. No guti group imwe ingivota kuva matangi. Nginauga, mama ni namuva mwi group. It's not possible. Niki ni obici ya mheshimiwa thitima? Uvecani wa mikondovia nuretia mbeca. Uvecani wa matangi nuretia mbeca. Uvecani wa thitima nuretia. Ingi kuringana na andu. Anakorwo negua warega wauga gutina, obici yaku ndikoretwo igitia mbeca. Niki ndi cionthe no obici yaku ira accuse? Dan. Yes. Ucio niguo uma. Ti kurega, no mundu aregaga undu. Ucio niguo uma ati, uma ni ati, gutiri ciringi ya network for any service in my office. Na itigetua. Tondu ona mbeca ino niratumira ni mbeca iria thirikari ikirite njarari ciakwa. To do something, gutethereria andu a Embu. Mbuge wa ringi, obici ino, gutiri mundu umunthi wikagira skirt utaraigua no avote gwikira giti kia thitima. No nienda kumera atiriri, mambe Accusation irauka obici ri we mwe. Ndwisi riu. Na niguo mathurite atongoria engi. Riu ndwisi ni wa mundu wonthe wa mutumia wi Embu County arauga, "Ni ona ni ngwenda giti kia women rep." Na ni namera atiriri, meterere 2022. Kavinda gaka, mave thitima nafasi ya gutungata. Nio makoretwo makiuga uguo? Of course, koguo, we riu no warie. Lakini amwe ni nao miario yao ava makiuga ni maretua mbeca ti andu ana ungiciria ati no makorwo makiuria. Dani, uria ningienda wika. Yes. Na niguo tuvote kutheraniria ava, na niguo ana andu a Embu mekare mai akenu. Yes, yes. Acio uregua matangikorwo makienda giti na ni marauga ni metitue mbeca, marete evidence kana uira wa kuga nie ni netirue. Ciakagwo kwao? Kwa mundu uretwo atia? DCIO. Mathenge. Yes. Aya, vena mundu witagwa Albert Ireri, ni nthie na ivenya muno kavinda getu riu kathiite gakithiragirira, yes, na no nginya ngurie ciuria igiri ava ciatigara. Mburia ciothe. Ni no uguo auga, vena mundu uretwo Mwenda Roho Safi, ti ciuria cionthe nguria nundu wa kavinda. Vena mundu witagwa Mwaniki Ben, auritie public demand, yeah, niguo, ni through public demand iratumire njarie mheshimiwa, tondu vena andu airi mandikite comment kana makomentite kivindiri kiria kithiru nari na ma MCA makiuria, maki request ngorwe ngicaria mheshimiwa thitima kiviavianori giki. Vena mundu witagwa Dennis Newton Kariuki, political, okay, ino noguo auga. Vena mundu witagwa Stephen Kariuki, niramwona. Vena mundu witagwa Victor Mwaniki, vena mundu witagwa James Kinyua Njeru, mama ako sawa, mwambie aendelee na kazi mzuri anayofanya. Mundu witagwa Kinyua, James Kinyua Njeru niguo auga. Vena mundu witagwa Bansi Njoki Njagi, ninona uguo auga. Vena mundu witagwa Job Kagundu. Giki ni kiuria ni nguria mheshimiwa. Please tell Thitima to highlight very elaboratively the work and responsibilities of women reps before we crucify her 2022 for nothing, 'cause people have never known the role of women reps. That's why none of them serves past two terms. Job Kagundu from Nyangwa, kuria Kiritiri. Mawira ma women representative. Women. Arauga nikio kiratuma wone engi ma women representatives matithiragia tamu igiri, tondu wira wao ndwi wanamenyeka nginyagia umuthi. Vau no varia nyambiririe, njokerie Job Kagundu kiuria giake, na ni kiuria kiega. Yes. Nyambiririe na kuuga ofisi ya woman representative wa county yonthe, county cionthe cia Kenya. Number one, ni ofisi yathondekirwe ni katiba kugeria kurete kivonia kia the one third gender rule. Na ndiarorua wega kwonekana magekaga atia, kana responsibilities. Na tukauga ringi, wira uria ungienda kwonekana, kana wira uria mwingi ungienda kwona ukirutwa ni giti kiu, ni wira wa development. Na mbugire wa ringi, ofisi cia woman representative ti well funded in terms of ati no mavote gwika undu ungituika compared na mumbunge, nundu wa mbeca iria allocated to that office, 6.5, na no ngucokera ringi, yes, 6.5, na mumbunge ae na milioni 100 na kindu iguru, 100 million plus. Ngauga riu magatuika ni makwenda, no ende gucompare uguo, wanakorwo nwani ndakumenya mbeca iria ciivo, ningivota kuuga, riria tukwenda dispensary itumwa, ni itumwe ni mama county. Riria twina thina ya barabara yetu itavotaga kuthiika nundu wa riria kwaura, mama county onake ni atutethererie. Na mbuge, mama county no aende, no ndai na uvoti. Mbeca iria ciivo, na ninauga ringi, ni cia kudeal na ikundi, women empowerment, bursary and civic education, ya kwira andu what the government is doing and what that office can do. Thank you. Vena mundu witagwa Lois Nyaga James, Engineer Charles Staggers, MC Nyaga, Christabel Ngari. Okay. Christabel Ngari, ni nona uguo auga. Jemo, okay, ni nona uguo urauga. Mary Njoki, Jimmy Muciri. Ask Mheshimiwa why she deserted a campaign time super supporter Atoti. Okay, that's too personal. Kiu no aremwo ni gucokia. Kana ingi na Ucio ndeci. Annette Njoki, Daisy Forest. Kau niko ngukorwa ngigweta kari ka muthia. Umbirire ranji nwa muricaga every Wednesday kuria Nairobi muri national MPs kana national leaders from Embu County. Turicaga riria both the Senate and the National Assembly are in session. Tondu rimwe na rimwe nitukoragwa twi recess, nao mai on, yes, but when both houses are sitting, we have that lunch. Ikoragwa gitumi gia kuricanira vamwe ni ndui? Mbugire ni gucaria uria twi atongoria a Embu County tungivota gukorwa twina board, yes, na twina one objective, yes, ya development ya Embu, uria mwananchi wa Embu angiona kana angigua ai murumbuiye na njira iria mbega. No nginyagia tu ene twambe twitikaniririe, yes, to work together. Tondu ona kirikaniro ni gitwiraga the two cannot work together, tiga metikaniritie. So it's for us, tondu tukwa tuonthe twai arata. Wa mundu acaragia giti, wa mundu tugitungana, riu turatunganirue ni twi, ni mundu wa Embu uria watuthurire. Koguo turenda gucaria uria twi tungivota, wana agakorwo ni kuthii ku lobby to the government, development cia Embu itukinyire. Niki gucokanirira vamwe riria muri Nairobi, riria muri atongoria a kuria Nairobi, lakini tutiiguite mugicokanirira kana mugikara nthi muri atongoria onthe aria mathurirwe kaunti ya Embu? Niraria uvoro wa ma MPs, governor, senator, magikara nthi na MCAs. Riu uvoro ucio ni urambiririe. Okay. Na ni mbuga ni mwambiririe na wambiriritie na kinyi, tondu ni turambire gutungana kwa deputy president, na ni turaugire ni tugucoka tue twi atongoria a Embu gutunganaga niguo tukathikaniriria na tukona wana uria aria mai na experience ya kavinda kanene nene, uria aria angi mangivota kugia experience, nundu andu no nginyagia makuranie. Sure. Gisiasa. Thank you so much. Nimenda tuthii turikiriritie kiugo, Tony Anthony. I really don't know her. But ukienda Embu yote unaona bodaboda sheds zake. Ukienda kanisa unaona sita mebai za kanisa. Swali langu ni, kwani huyu Thitima haezi fanya hata kitu tu kidogo ya kuonekana? Mau ni mbuga ni magwetirwe, nuvotire gucokia. Safaya niwacokera ringi, ni nakuona. Neshkev, ni nakuona ringi. She's the, okay, okay, okay. Josh Ginja, Daisy Forest, Anthony Nyaga, Dafrin Mamake Alpha, Muriuki Sam. What does she do to help eradicate the frustration and hopelessness in the youth people? Kaundu kegie mbeu mbithi, mheshimiwa. Tambuge, that is a good concern ucio warete uvoro ucio. Mamwe ma maundu maria nirenda gwika, maundu maria nirenda gwika after na distribute magema na iti to the locations is to do a talent search. Na I have met a few artists a Embu maukite kwenda kwaraniria nanie, na twiaraniriu, na nikwa twetererete riria o vandu va gutungana na group imwe niramerire, all the artists of Embu, we should tutungane vandu twaranirie twi tuonthe niguo tu come up with something. Andu aria engi ningienda kwaria uvoro wao ni aria metagwa andu a mawathe, people living with disability. Ningwenda wanao gukorwa nina gikaro nao. Na ningorwa nina ciikaro inya kuringana na sub location, kuringana na constituencies ya Embu. Niguo nao ni mathikiririe, tondu acio ni andu a mwanya. Riria natunganaga na ikundi iria, ninaugite ningutungana nao. And I have that program, na ningutungana nao, niguo nao ni mathikiririe, na ngimenyaga atiriri, o mangienda tumatethie atia, kana ofisi ino ingivota kumatethia atia. Magakinyirwa na njira iriku? Niguo mamenyage. That, ucio ni undu wa, in fact, ni mwariu na the chair of people living with disability in Embu, etagwa Kathambara. Na ambira, season kwina mbura uguo riu gwikarite uguo, is not the best time ya gutungana nao, nondu ingi wana wa mithiire, kwi aya makathie manyitiririte. Koguo ambira, ke nikia ukumbira, no twi ariu, ni tutungana nao, ni tukorwo twina ciikaro inya cia Embu County. Tukorwo twina muthenya wa constituency? Yes, yes. Niguo tukorwo twina muthenya wa gwikara nthi nao, nao ni mathikiririe na twiguithanie nao mangitetheka atia, nondu no amende andu acio, tondu ni a Kenya na ni a Embu na ni aikia a kura, na mai na right wanao ya kuthikiririrua, mone uria ningivota ku make a difference in their lives. Thank you so much. Nicholas Kariuki Muthara, ninakuona. Felicio Nyaga Njuki, ninakuona. Franklin Murithi. Your show is always awesome. Na unawaulizanga maswali zingine moto. Big up and keep the fire burning. Thank you so much, my brother. Stin 7, Pesa Man. Ninakuona. Daisy Forest, ninakuona ugicokera ringi. Morris Mukundi, ninakuona. Timbota kuithoma cionthe, mheshimiwa, ni ciengiva muno, nako kavinda nikathiririra biu, na ndingitikira kuvitukia vau, tondu navitukia vau nwakwa nguvorerua microphone yakwa, na ndikwenda mukonaga mutakwigua uria turaria na mheshimiwa. Korwo wina kavinda 2022, nimbicite kavinda ga siasa. Lakini gaka no nginya, in fact, vena mundu uririe kiuria kiu. Mheshimiwa atakuwa kwa ballot tena, atarudi kwa wanaembu? Ni ndirauga Makenge. Nathurirwe ni Embu na njira nene. Kavinda gaka, nie wira wakwa ni kuruta wira, tondu ni mbicii wira niguo ukauga uria gukuthii. Andu a Embu mangikauga Thitima ikara nthi, Thitima ko gekara. Andu a Embu nio maka decide. It's not me. Mangikauga wambata mbate? Ana mangimbira nyambata mbate, nio makauga, ndici nio mathanaga na nio itonga ciakwa. Uria makauga niguo, na ni mwathiki, na ni muvonoku. Koguo uria makauga niguo ngarumirira. Yes. Thank you so much. Makiria noguo, vena directive iravecanwa ni CBK just the other day, muthenya uria kwai na Madaraka, muthenya wa Saturday, mheshimiwa. Na bangi the CBK ikiuga ni gukorwo gukigia mbeca cingi njeru. Ta mutongoria muthure ni andu, we, uvoro ucio wonete atia, kana woni waku ni uriku undu uri ucio, ati mbeca ni igukorwa igicenjio na vari tariki 1 mweri wa 10, mieri igana una yukite, mbeca iria turatumira kavindari gaka itigakorwo igitumika tondu ni ikorwo iri ndete ciingi ucegu? Tambuge katiba ya Kenya ni yugite ati mbeca icio ciagiriirwo gukorwo ciĩ njenjie. Koguo no kwa thirikari irekire maundu mamwe ma maria yagiriirwo gukorwo igika. Ti kwa ati kwi undu mucere uraivo. Na mbeca icio anakorwo noko mangiuga itige gutumika umunthi, noko ingitiga gutumika umunthi nondu iyo ni sheria. Koguo nie ni sawa Ana mauga itige gutumika umuthi kana igatiga gutumika October, uguo araugire, ucio ni wira umwe wa functions of the national government. Andu amwe a siasa marauga kwina andu itagetite. Maveni matheri. Andu, Kenyans, yes, niko matuire kaundu konthe gagekwa makaroragia magaga twist gatuike ni siasa. Nauga ringi, iyo ni jukumu ya thirikari ya Kenya. Yes. And hasa department ya Central Bank gucenjia mbeca cia Kenya. Yagiriirwo ni gukorwo yacenjirie tene. Riu ana uguo maraugire nginyagia October. Wanakorwo noko mangiuga nginyagia ruciu kiroko. Kenyans are ready. It's not a political thing. No, no. Ngwaru we wi wa Kieleweke ka Tangatanga? Ngwaru ni ici nie. Nie ndan, ni wa Monava, ni wa Jubilee. Yes. Na ni life member wa Jubilee. Na the last time, yes, president, nike munene wa Jubilee. Yes. Ekaririe ai na mucemanio uria nie na ai kuo. Atwirire ni wona. Ndurenda kuga ni munene Uhuru na munini wake we, nie nirenda kuga atiri, nie ni wa Jubilee, yes, na numagire uria munene wa bururi auga. Munene wa bururi atwirire mucemanio uri na ai kuo, ni tikwa nerirwe na ai kuo. Yes. Augire ni twavewa mandate ni Wanjiku gutungata Mukenya. Na president akiuga, "Ni menda tutungata miaka igana?" Ina. Ina. Twarikia miaka 4, gutiri mundu ukavota gwitiria Ruto kura kungira. Ucio ni president. Kwana muquote directly. Yes. Koguo agakorwo nugacenjia, uria agacenjia niguo ngauga. Nie mbugaga, Jubilee auga jump, I jump. Ndiugaga ingigakorwo i nguo by 2022, gutari? Riu nie ndirauga atiriri, yes, for now, ni mwa Jubilee. Na niraruta wira na mandate ya Jubilee. Ni ndirathurirwe ni wa Jubilee. Koguo ni riu nie mbetererete uria Jubilee ikuga. Tugigakinya na kuu ni tukamenya. No for now, Jubilee na ni kazi kwanza. Kwina mundu urambirire we guo tai wa Kieleweke wi wa Tangatanga, korwo tai wa Tangatanga wi wa Kieleweke. Anyway, ndise mau ni matwi, lakini ni siasa na niguo ciitagwa siasa. Mheshimiwa, gweta kiugo giaku kia mwico uroretie kamera yaku iria, niguo turikiririe tafadhali. Kavinda ni kathira piu. Ni ngienda gucokeria mwirorerwa wetu kana andu a Embu aria mararoretie kiviaviano muthenya wa umuthi. Na ni engi. Na ngimeraga ati kwa ni muru, ndi kuo, yes, na agakorwo ni mwenda ngakoragwo ni kiviaviano wa muthenya, Dan, yes, I'm available. Agakorwo niguo mundu wa Embu arenda. Nie ni ngwonekana na ngakoragwa ni namwe na mbuge, ni wega, ni nauga maundu maria ngwika, ni ngukorwo ni na talent search nundu wa mbeu mbithi, ni ngukorwo ngitungana na andu aria mai na mawathe, niguo tuvote kwaraniria nao, na ngiugaga ni na page ya Facebook, iria niyo itagwa Honorable Jane Wanjuki Thitima, Women Rep Embu County, ni na Twitter handle iria itagwa @WanjukiThitima. Koguo keyboard warriors, munitafute hapo, napatikana. Kila time. Kila saa niko, saa hii niko na, yes, I'm here and I'm here to stay. Ni niguo mheshimiwa no avesa na Twitter na Facebook handle ciake. Yakwa itagwa DN Makenge thiini wa Facebook, thiini wa Twitter igetwa @DNMakenge, na thiini wa YouTube channel yakwa igetwa DN Makenge ritwa riakwa. Na ungienda kuona kivindi giki wa ringi, angikorwo ni gia kuvituka, kana wana no wende kukiroria ringi, thii mitandao iria yakwa kwambiria muthenya wa ruciu, kionthe gigakorwa kiri gikire vau gugiuka gukia. Mbitagwo uguo nakwira DN Makenge, nakorwo ni na Mheshimiwa Jane Wanjuki, nike witagwa na ritwa ria ringi Thitima, Women Representative wa kaunti ino namba 14, kaunti ya Embu. Nginyagia tugacemania kiumia kiria kingi giukite, korwo wina kavinda karu muno. Guku twikagira kivindi giki gwitagwa Palmdew Highlands Hotel PI, kaunti ya Kirinyaga. Na ndie muriganire, kiviaviano mashinani ni gigukorwo gigicokereria indi tai ndasa, no akwa tuthiite ka break kidogo, tukinacokereria. Rathimwa muno. Thank you so much, Mheshimiwa. Thank you, Dan, for having me. Asante sana. Thank you very much. Asante, asante, asante. Thank you. Thank you very much.